Nos traicionaron. Esto no fue más que una vil estafa y traición a la humanidad. Esos barcos que traían la añorada cura para paciente cero únicamente traían más de esa enfermedad. Nuestro presidente, junto a otras caras del gobierno, habían ido a la costa norte de Veracruz a recibir los barcos, y se llevaron la sorpresa que el barco traía infectados de paciente cero, y lamentablemente, el presidente fue infectado. Por ende, el gobierno de la República Mexicana ha caído, y su última acción fue declarar al país como perdido totalmente, y lanzó esta emisión para dar el mensaje final a la casi nula población que queda. Esos científicos se aprovecharon de la fe y esperanza de la humanidad para traicionarnos, dejando a menos de 30,000 personas no infectadas en el mundo. No hay dónde huir. Si ellos me escuchan, ¿por qué? ¿Por qué le guardaron rencor a la humanidad? Hola, somos los creadores de Paciente Cero. La verdad nos sorprende que tampoco pudieron combatir la enfermedad. Nosotros no le guardábamos rencor a nadie, pero creamos a Paciente Cero para acabar con esta humanidad errónea que había. Como se mencionó, ya no hay dónde huir. Si usted es de los 27,000 humanos que no han sido infectados, ya no hay nada que pueda hacer, excepto ser infectado por paciente cero, tarde o temprano. El humano no se extinguirá entre gritos y dolor de miles de años. Se extinguirá entre risas de locura y demencia mental de solo año. Solo bastó un año para infectar y destruir a la humanidad. ¿Cuánto tardarán en extinguirse a manos de la enfermedad mental paciente cero?